Assam Sarkar pen kepang dakpon Karbi Anglong arlo Karbi alamsi saihem alam manpo adun thu ke English alamsi manpo pusi Assam Sarkar pen pang dakpon lo non het jong Assam Sarkar pen kepang dak BTR la pen Barak Valley pen akapre kalong an ke Assamese alam thisi en ponang popu kepang dak pen Karbi Anglong arlo khur chodut ason lo bonda Assam Sarkar pen kedamtang ni phai kresir kebar ni kepaklang pontu Karbi Anglong arlo Karbi alamsi saihem alam manpo adun thu ke English alamsi manpo pusi pangdak pontu la sopotha Karbi arat ning karong ason si tolo anparda la so phan ke klem kedam kachapaduk abang po abang pia tuma phan chirok tok arada tum tentami kachuru pajir po News Desk report Karbi Anglong live